Assalamualaikum, hai guys, balik lagi di channel Lumut and Mami. Hari ini aku mau membuat kue itu. Ini bahan-bahannya ada warna. Ini aku pakai dua warna, ada warna hijau dan ada warna merah. Yang kedua ada minyak. Yang ketiga ada garam. Yang keempat ada tepung. Kalau ini aku pakai tepung kanji, kalau nggak ada nggak apa-apa, pakai tepung terigu aja nggak apa-apa. Dan mangkok yang besar. Ini aku singkirin dulu di sini. Tanpa bersama kita masukin tepungnya cukupnya ya guys. Itu kita tambahin warna. Kayak ini aku akan pakai warna merah dan hijau. Kalau terlalu lengket juga nggak apa-apa, dikasih tepung lagi. Aduk terus ya sampai warnanya itu kecampur semuanya. Warnanya hampir kecampur, jadi bagus hasilnya. Kalau masih lengket nggak apa-apa, ditambahin tepung aja nggak apa-apa sampai lengket. Jadi deh. Oke, segitu dulu ya guys videonya.